Hei te Rāmere nei, ka tukua te haki Māori kia rere ki runga i te arahanga nui o Tāmaki Makaurau. Heoi, e kore te haki nei e kitea i runga i te marae o Te Tī i Waitangi, i runga rānei i te papa i waitohua ai te Tiriti o Waitangi 170 tau ki muri. Otirā, ahakoa ngā tohe i roto i Te Tai Tokerau, he ai ki tā mātou DigiPoll, Kāore i te rangirua ngā whakaaro o ngā kaipōti Māori ki te haki tika hei tohu i a tātou. He tohu tuakiritanga, he tohu whakahī. Ā, e whakaae ana te nuinga kua tae te wā kia rere he haki Māori. Kō atu i te 50 ōrau o ngā kaipōti Māori e mea ana me whai haki motuhake te iwi Māori. He 41 paihēneti kei te whakahē. Ā, kotahi tonu te haki e tino hiahiatia ana hei tohu mō te ao Māori whānui. Tata ana ki te 60 paeheneti o ngā kaipōti Māori e whakaaro nui ana ki te haki i waihangatia e te rōpū tino rangatiratanga Te Kawariki i ngā tau 80. He rongo pai mō Hone Harawira. Hara i te mea nā Hone Harawira anake taua kara. Tērā te kara e hihiatia ana te ao Māori hei kara mō tātou katoa. Ehara tēnei i te take kore kiko noiho i roto o Te Tai Tokerau, kua roa rātou e whakarere ana i te kara o te whakaminenga o ngā hapū o Aotearoa. Nō reira e kore rawa tēnei haki e whakarerea i runga o te tī marae. Ka hoki anō taku pātai ki te iwi, ko tēhea o ngā tohu a koutou e tautoko ana? Ko te, ko ngā tohu o ngā harawira kei runga i te hakira, o ngā tohu raini o tātou mātua tūpuna 1834. Ahakoa ngā tohe mō te haki kia whakarere i te rā o Waitangi, e whakaae ana te nuinga o ngā kaipōti Māori e whai pānga ana te Tiriti, kaua mō te rā kotahi i te tau, engari ia rā o te wiki. Hei tāpiri atu e whakaae ana te nuinga ka taea e te Tiriti te whakakotahi i ngā iwi. He pērā anō ngā whakaaro o Harawira mō te haki tino rangatiratanga. E tika ana kia tae atu ki te ki te tohu kotahi, he waka kotahi i a tātou i roto i tēnei ao. Kua takoto te manuka. Tina Wickliffe, Te Karere.